Shalom ras mejuah-juah. Selamat wari Minggu man banta kerina. Perpulungen kekelengen kami i bas Tuhan. I bas kuasa Dibata si mbelin, i bas keleng ateNa si luar biasa si cukup ialoken kita i bas Ia nari. I bas paksa enda iberekenNa gegeh, iberekenNa kengasupen, iberekenNa kepentaren man banta, guna radu ras kita mpesikap ukurta, bengket kita ku bas perenungen ibadah wari Minggu enda, lako mpesikap dirita ikut i bas persiapen perenungen firman Tuhan enda. Sope denga kekelengen kami ipeseh kami, Kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti ibadah Mingguta i bas wari Minggu enda, si pindo tetap gegeh man Dibata, gelah erlayas Kata enda nerangi kerina perdalanen kegeluhenta, ermulia gelar Dibata i bas kita merenungken ras ngelakokenca, si pesikap ukurta, si dahi Tuhan i bas pertoton ersada kita. Bapa si dem alu keleng ate, mbelin kal kekelengenNdu guna banci ialoken kami, Tuhan. I bas Kam perdiateken kerina kegeluhen kami, si terbaik kal lalap irancangNdu ras ipesikapNdu man kami. Bere gegeh, Tuhan, gelah kami ersikap i bas perenungen enda, Kesah Si Badia si ngajari kami anak-anakNdu. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amin. Perpulungen kekelengen kami i bas Tuhan. I bas wari Minggu tanggal 4 Mei 2025, si menjadi invokasiota e me kap, nai kam labo anak-anak Dibata, tapi genduari kam enggo jadi anak-anakNa. Nai la itehndu perkuah ate Dibata, tapi genduari enggo ialokenndu perkuah ateNa. 1 Petrus pasal 2 ayat 10. Si menjadi ogenta, Hosea pasal 11 ayat 1 seh ku bas ayat 4, janah si menjadi khotbah i bas wari Minggu enda, 2 Korinti pasal 12 ayat 7 seh 10, ogeken kami kata enda man banta kerina. Gelah ola meganjang ukurku kerna pengenehenen si mejin e, ibereken duri i bas dagingku, e me persuruhen Iblis, guna ngeligas aku gelah ola meganjang ukurku. Telu kali aku ertoto man Tuhan kerna si enda, gelah ipedauhNa min si e i bas aku nari. Tapi ngaloi Tuhan, "Cukup kap lias ateKu man bandu, sebab gegehKu serta kap i bas gegeh si kurang." Erkiteken si e meriah kal ukurku, meganjang ngerana kerna gegehku si kurang, gelah gegeh Kristus mengketi aku. E maka, senang kuakap i bas gegehku si kurang, i bas aku igombang-gombangi kalak, i bas aku kepiceten, bage pe i bas aku isiksa kalak, i bas kesusahen erkiteken Kristus. Sebab adi gegehku kurang, i je me maka aku megegeh. Enda me kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas kita memasuki Minggu Misericordias Domini, ntah pe ertina lias ate Jahwe. Syalom, ras mejuah-juah man banta kerina perpulungen kekelengen kami. Adi ngerana kita i bas kegeluhen enda, manusia tidak pernah merasa cukup. Kita kerina selaku anak-anak Dibata, megati kadeta pe enggo lit, tapi kita tidak pernah merasa cukup. Tapi i bas kita mengketi kebaktin Mingguta alu tema "Cukup Kap Lias Ate Tuhan", tentu mengarahkan uga keleng ate Dibata e merupaken sada kalimat si cukup enda kadang susah sipahami. Erkiteken kai? "Cukup kap keleng ateKu man bandu," nina Dibata. Tapi megati kita mencari kecukupan itu dan tolak ukur kecukupen e, lalap ukurta si penggurui. Enggo pe ibereken Dibata kerina si iperluken kita, bahkan yang belum kita perlukan pe enggo lit isediakenNa, tapi kita seolah-olah seperti manusia si kadeta pe la lit tempa-tempa, si la pernah merasa cukup bas kai pe. E maka, i bas wari Minggu enda, kita ngerana kerna Misericordias Domini e me kap ngerana kerna kasih setia Tuhan. I ja enda iungkapken kerna kerina doni si itepa Dibata enda, pelin-pelin kal je keleng ate Dibata. Jadi, minggu enda ibabai kita ngenen bahwa arah keleng ate Dibata sebagai wujud si hangat denga kal dalam ingatenta. Yesus Kristus sebagai bukti kasih Allah reh ku doni enda, si ikorbanken guna keselamatenta, e me bukti si lanai langlang belinna ibereken Dibata. Jadi, lias atena e, keleng atena e, enggo jadi sada bagian kiniteken kalak Kristen man Dibata. Jadi kekelengen kami, i bas wari Minggu enda, mari tole si gargari, terjeng i ja kita memakai dan memaknai dan mengimani lias ate Dibata e cukup bas kita. Kita belajar dari 2 Korinti pasal 12 ayat 7 seh 10 enda. Secara umum, 2 Korinti pasal 12 e me kapen Paulus nuriken pengalamenna ketika ia ngaloken penglihatan yang luar biasa dari Tuhan. I jenda tentu lit kesadaren Paulus kerna pengalaman rohani si inanamina banci erbanca ia turah kesombongen bas ia. E maka i bas perikop si menjadi renungenta enda, Paulus menceritaken dirina alu kai si ialamina ras si igejapkenna. E maka masuk kita ku bas ayat 7. Sada hal si inen Paulus i jenda e me kapen, bahwa kai si inanamina e gelahna banci ula meganjang ukurna. Ternyata memang manusia gampang terlena dengan apa yang dia miliki. E maka ketika lit si nanggelna nggeluh, seolah-olah manusia merasa tidak berharga dirinya. Padahal kai pe si inanami kita, gelah ula sempat meganjang ukurta, enda sada pemberitaan si ibereken ulih Berita Si Meriah si ialoken kita. E maka Paulus i jenda tentu dari kai si igejapkenna, labo jadi perayakenna nggeluh meganjang ukur. Tapi dari pengenehen ras penggejapenna banci saja ia meganjang rukur. E makana adi meganjang rukur berarti i jenda menggeser posisi Dibata i bas kegeluhen manusia. Jadi Paulus enda menekankan kembali bahwa dirina secara pribadi dari kesaksinna la banci iberena kesempaten lako banci turah kiniganjangen ukur i bas ia. E maka duri dalam daging e sada pengingat akapna i bas dirina, gelah jangan sempat gara-gara apa yang dia bisa lakukan membuat dia tinggi hati, la ipediatna menjadi biak si tumbuh subur i bas dirina. Bage ka pe selanjutna kekelengen kami, kerina si ituriken Paulus i bas pengalamen kiniteken ras Dibata si mbelin e, penggejapen Paulus maka si e kerina erbahanca banci meganjang ukurna. Erpengakap maka ia ulin ras belinen asangken kalak si deban, banci saja bage. E maka arah kata enda Paulus ibere Dibata duri i bas dagingna, e me persuruhen Iblis ngeligas Paulus gelah ola meganjang ukur. Wow, luar biasa. Erbage-bage penafsiren nuriken kerna duri i bas daging si isingetken Paulus enda. Lit deba si menafsirken duri i bas daging e, e me pinakit mata, kelemahan secara daging kula, dan lain sebagainya. Tapi dari pengalaman dan kesaksian Paulus ini, kai pe banci ipake Dibata lako mengingatkan kita menjadi yang terbaik di hadapan Tuhan. E makana, duri i bas daging bagi si iangkatken Paulus i bas kegeluhenna, Paulus labo la ertoto kerna si e. Paulus nuriken maka telu kali ertoto gelah ipedauh Tuhan min si e i bas ia nari. Tapi kai nina Dibata? "Cukup kap lias ateKu man bandu, sebab gegehKu serta kap i bas gegeh si kurang." Paulus labo terjeng mindo man Tuhan ngenca, tapi Paulus pe ndengkehken sora Tuhan dingen sura-sura Dibata man bana. Duri i bas daging Paulus la iangkat Tuhan, tapi kepeken i bas perbeben si jadi e reh tangkasna lias ate Tuhan nandangi Paulus. Lias ate Dibata si cukup enda ertina e me la pernah kurang kekelengen Tuhan ras cara Tuhan menolong kalak si tetap setia man baNa. Jadi kekelengen kami, arah kata enda, tentu ibabai kita ngenen bahwa ketika pengalaman ataupun kesaksian hidup dari Paulus enda mereken sada semangat ataupun gegeh, karena di dalam kelemahan ras kekurangen gegehta, i jem kepeken i bas gegehku si kurang, i bas aku igombang-gombangi, i bas aku kepiceten, bage pe i bas aku isiksa kalak, i bas kesusahan erkiteken Kristus, enda kerina menjadi gegehku menjadi kurang. Tapi i bas gegehku si kurang e, teridah gegeh Dibata si megegeh i bas kekurangenku. E maka i bas gegehku, gegeh Tuhan si menjadi gegeh man bangku. Enda me si menjadi kesaksian Paulus dari perikop kita ini. E maka kekelengen kami, adi sioge ka pe tole i bas kitab Hosea pasal 11 ayat 1 seh 4, Dibata desken sekalak nande ras bapa nandangi bangsa Israel. Jadi i jenda siidah adi sekalak bapa ras nande nandangi bangsa e, berarti kai kin kapndu si icidahken bapa ras nande ku anak-anakna? Payo ras la payo, gutul la terkataken anak e adi bapa ras nande keleng atena lalap anak-anakna. Tapi i bas kekelengen e, gelah selamat anakku e atena, dengan cara orang tua e mendidik anak e, tentu memiliki cara dan kai si enggo ipersiapkenna sebagai orang tua akan dia sampaikan kepada anaknya. Jadi i jenda me, mulai i bas bangsa e desken anak-anak kitik nari seh ia enggo mbelin, Tuhan tetap ngarak-ngarak bangsana. Dibata tetap babai bangsa enda, bahkan membebaskan mereka dari perbudakan Mesir. Enda kerina sebagai wujud perhatian ras keleng ate. Bage pe kekelengen kami, 1 Petrus pasal 2 ayat 10. I jenda iangkatken uga ituriken kegeluhen kalak si enggo nandai Kristus. Adi kalak si enggo nandai Kristus, tentu lit bedana ras langa nandai Kristus. Nai, anak-anak denga, genduari erkiteken pengarak-ngarak Dibata enggo jadi kalak si dewasa kiniteken ras penandai nandangi Kristus pe semakin baik. Jadi, arah kata enda, wari Minggu enda, kaitenna ogen infoka si bage ka pe i bas bahan khotbahta, tentu lias ate Dibata iberekenNa man banta i bas kerina situasi dan paksa-paksa kehidupan kita. Jangan pernah menganggap kasih Tuhan itu jauh dari kita. Contohna, ketika kita sakit, "Adi memang kin keleng atendu aku, Tuhan, pepalem aku," ninta. Langa lalap malem-malem. Apakah kita mengatakan Tuhan tidak mengasihi kita? La banci bage sikataken. Sebab dalam penyakit kita, dalam kelemahan kita, amin pe langa terjadi kesembuhan, tapi dari penyakit itu Tuhan mau menyatakan kuasa dan kebaikan-Nya ada di dalam diri kita. Amin pe la masuk logikanta secara manusia, tapi iman kita mengajar kita, paham kita tentang pekerjaan Tuhan e. E maka i bas wari Minggu enda, lit piga-piga hal iangkatken i bas kegeluhenta. Si pertama lebe, selaku manusia kita nggeluh i bas doni enda, melala kal perbeben dingen kiniseran. Tapi i bas kiniseran e megati perukurenta, kegeluhenta enggo kote, latih, bahkan lanai terturiken, lanai ergegeh. Tapi e kerinana sebagai kinata pembelajaren man banta. Dalam kelemahan, kekotenta, ketidakberdayaan kita, ula penalem gegehta ndungi kerina si erbanca berat ukurta. Tapi gegeh yang terbatas ini izinkan Tuhan berkuasa i bas gegeh si kurang e, rikutken perikop khotbahta bagi kataken Paulus ndai. Di dalam kekuatanku yang kurang e, i jem kepeken Dibata berkuasa mereken kesempurnan gegeh si kurang. I bas pemeteh si kurang, i jem kesempurnan pemeteh si serta ibereken Tuhan. Jadi kata Dibata si ialoken kita i bas wari Minggu enda, erbahanca kita tersadar, tersentak dari perjalanan panjang hidup kita. Gegehta terbatas kekelengen kami. Bereken gegeh Dibata menjadi sumber kekuatan ndungi kerina masalah ras perbebenta. Belajar dari masalah itu kita berarti belajar hidup dalam kasih karunia Tuhan. Bage pe selanjutna, i bas Dibata mereken kekelengenNa alu lias ateNa man banta kerina. I jenda ngajari kita gelah sieteh mehuli, gelah lit kesabaren bas kita, lit sukacita, lit damai sejahtera kita peroleh dalam kehidupan kita. Kerina damai sejahtera dan sukacita, uluna bas Dibata nari, maka dat kita nanamna nggeluh i bas keriahen ukur e. Tapi di perjuangenta, perbahanenta erbanca kita meriah ukur, itu hanya sesaat. Carilah sukacita yang kekal i bas Dibata merekenca man kegeluhenta. I bas pengajaren-pengajaren ras keleng ateNa si ngajari kita i bas kerina ndalani kegeluhen enda. Bage ka pe kekelengen kami, tentuna i bas kita memasuki perenungen cukup kap lias ate Tuhan erpalasken tema enda. Dunia, ada apa dengan dunia sekarang? Banyak pergumulan dan kesulitan yang ditawarkan oleh dunia. Tapi di dalam kesulitan itu, apakah kita akan tenggelam oleh kesulitan? Sekotor apapun dunia, sebesar apapun ancaman dunia yang diberikan kepada kita, katakan kepada masalah kita, "Besar masalah dunia, tapi lebih besar kuasa Allahku yang berkuasa dalam masalahku." Seh maka kerina penyelesaian masalah yang Tuhan berikan kepada kita, dengan iman dan kesetiaan, harapan kita tidak pupus, tetap setia i bas iman, pindo gegeh kengasupen, kawali Dibata kita, aman damai sejahtera menjadi milik kita. Ersada kita i bas pertotonta. Bujur ikataken kami i bas perenungen kata enda, Tuhan. Sampat kal kami nggeluh i bas kebenaren e. Gelah ola benai keleng ateNdu tetap menopang ras menolong kami, Tuhan. Kesah Si Badia jadi pengajar si tuhu-tuhu, ialoken kami i bas Kam nari. I bas Kristus kami ertoto. Amin.